Sinoe lôn tanyong bak droeneuh, neujaweueb beujujur, bék sulet. Jangan ada dusta di antara kita berdua. Neuseuôt beutôi. Nyoe droe dari, nyoe hase ureueng agam, ureueng agam tingkat saleh mandum. Nyoe ureueng droeneuh inong dari rumoh neubeudôh neugrak gaki neujak keunoe peue tujuan neuh? Ha? Bloe kacang. Bék keunoe bloe kacang, oi, udeh keudeh bak pasai malam jak. Peubuet nyan keunoe. Ya, deungoe dakwah. Sabab ureueng deungoe dakwah akhé nyan macam-macam dum. Ladôm na jak bak dakwah, jak deungoe lagu. Ladôm na jak bak dakwah, jak deungoe lucu. Ladôm na jak bak dakwah, jak ngieng ganteng teungku. Jadi, meunyoe tujuan droeneuh jak keunoe deungoe dakwah, alhamdulillah, nanggroe nyoe di gampông Rawasari geubeureukat lé Allah Taala. Nyan Rawasari gampông nyoe. Alhamdulillah. Teuingat lôn, watèe lôn deungoe Rawasari, teuingat keu Rawa Iték nyang na ipat di sini. Ini Rawa Iték nyoe. Macam-macam na gampông, Rawa Iték, na gampông lom. Oh, mi daerah Aceh Besar keudeh nangko, Lam Pageue na gampông nangko na. Na gampông macam-macam lam-lam tu, Lam Panah, Lam Geureupoh, lé na ho. Bahkan na gampông saboh nyang ék beuke lôn, beuke lôn droe sigoe malam nyoe. Na gampông Meunasah Jogét. Alèh pajan ka jogét Meunasah? Buka, meunyoe Meunasah ka mulai goyang, kuimum ho jak. Na gampông Meunasah Jogét, nangko na gampông. Na gampông lam Lubok Hantu na gampông. Macam-macam na gampông. Ka ilèe. Meudeh di Aceh Besar na gampông bu Lam Kubu na gampông. Watèe telepon, "Assalamualaikum," nunggu, "Waalaikumsalam." Soe nyoe? Lôn. Soe lôn? Teungku Imum Lam Kubu. Tak kira sidroe arwah telepon. Hana diangkat. Meunyoe keudeh nunggu jalan jak keudeh u Aceh Barat, Meulaboh na gampông Ujong Fatihah, Waladdallin. Gampông nyoe Ujong Fatihah. Macam-macam na gampông. Nyang ék beuke droe kamoe teuk ipat Banda Aceh, na gampông Lam Kubu na gampông. Bèk tuwoe singgah-singgah gampông mo, soe singgah keunan na. Memang nyan bak pamflet tuléh. Nyan na gampông. Maka malèe droe peugah. Boh ka, tariwang bak, alhamdulillah, meunyan niet neujak bak dakwah, niet deungoe dakwah, alhamdulillah. Sabab ureueng deungoe dakwah nyoe hai mak, na lhèe macam ureueng deungoe dakwah. Ladôm na ureueng dakwah, na ureueng deungoe dakwah saleh. Nyang keudua na saloh, nyang keulhèe na salah. Nyan lhèe droe nyan. Saleh, salah, saloh. Kiban ureueng saleh deungoe dakwah. Ureueng saleh deungoe dakwah, watèe deungoe dakwah geupeurati dari phôn sampoe abéh. Nyan troh u rumoh neuh geuhayak dakwah nyan, geukalon toh nyang masoe geucok, toh nyang masoe geutinggai. Nyan meunyoe ureueng saleh deungoe dakwah, peureuseh lagèe ureueng nunggu, lagèe ureueng krui padé. Kiban ureueng krui padé, ureueng krui padé nyang masoe geucok, nyang soh-soh geuboh geujok keu iték, ka meunan. Na tom ureueng krui padé nyang soh jok droe, nyang masoe jok iték lé na? Hana. Nyang fitnah keu nyang bacut lom geureupoh deh. Hana. Lagèe contoh umpama sidroe ureueng geupajoh goh lam ikab lé tupèe nunggu. Laén göt, saboh-saboh ikab tupèe, geukoh nyang hana göt geuboh, geucok nyang göt. Meunan kheueh ureueng saleh geudeungoe dakwah. Nyang göt geuteurimong, nyang brôk geutinggai. Nyan tamsilan lôn peugah. Nyang keudua, na ureueng saloh. Nyang deungoe dakwah beutahu iya baru. Nyan kacang lam leumong jimeueng cok lé gob nyang mantaheu deungoe dakwah. Troh rumoh keu lakoe lom, that bangai droeneuh hana jak dakwah malam nyoe. Kok lagak haba. Putra buah dum nyang nyang rumoh. Nyang saloh. Nyan ubat nunggu nyan awak saloh nyan lam kulah nyan trang lhèe uroe. Kai saloh. Berarti kon droe lé nyang ka gob. Nyan na meunan ureueng jak dakwah. Geudeungoe kok gok deungoe. Man, lauk lem dikreh na ilok. Nyang keulhèe ureueng salah. Trok bak dakwah ngon tujuan nunggu pakon. Geujak bak dakwah. Karena galak-galak keudroe. Tujuan jak dakwah geujak deungoe pat salah gob. Jak peugöt droe kalkulator trok keunoe lam komplek meunasah. Na meunan-meunan Teungku, geuduek jak kalon tantô salah Teungku peugah haba. Sebab nyang Teungku salah ku brat geuduek. Ya kan? Contoh miseue, Teungku suboh geuseumayang, silom nyan, geubeudôh poh 10. Yue lé ureueng, "Teungku, oh, suboh bak u ha?" Padahai suboh geuseumayang bunoe, silom hana buet. Karena hana buet, silom, peugah suboh Teungku poh 10. Salah. Tapi awak éh bak poh jaga, suboh-suboh hana meupat, ibeudôh éh, iwoe u lam manyak, hana soe kheun nyan awak hana seumayang suboh. Teungku göt that teuk. Cit meunan jih. Karena Teungku nyoe katsaubil abyad, lagèe bajèe putéh. Bajèe putéh bacut keunong noda langsung deuh. Nyan kalon buka. Ya, tariwang bak thon. Maka geutanyoe ka troh keunoe, beujeuet ureueng deungoe dakwah, ureueng nyang saloh itu ibai. Saleh. Ku saloh, galak saloh ku. Watèe sambung haba geutabah gob. Bèk tok tahu that. Ha. Buka. Ha. Maka, meunyoe gampông-gampông nyan na geupeugöt maulid, na geuadakan upacara memperingati uroe lahé Nabi, maka roh Nabi hadir bak teumpat tersebut mak. Nyan ban keuhebatan maulid. Bèk neukira ubit keulebihan maulid na, rayeuk that-that. Nah. Boh bèk lé, nyan teupeue aneuk lé. Ha? Hana meuboh? Kon teupeue, nencok, nencok, nencok. Kai budi moto, tu keunoe. Jaga aneuk neuh hai. Ha? Mana hampok gah sapeue nyoe? Sapeue aneuk nyang lhèe boh meubayoe biu, antu pinah ya. Ho ya, ho mai gai lé. Ha? Hana mai. Oh, na jeuet. Peugah. Nyang keujeuet Nabi pernah teupeugah hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saya lôn geuutus lé Allah Taala sebagai rasul, sebagai nabi untuk memperbaiki akhlak manusia. Nyan geukheun Nabi lam saboh hadis. Watèe kheun akhlak manusia, geupeugah lam kitab, geutafsir lé ulama. Akhlak nyoe geubagi peuet. Kon saboh akhlak geubagi peuet. Sigohlom akhlak nyoe geubagi peuet, teuntèe saja bak geukheun akhlak nyoe juga phôn lé bagi dua, khalak dan khuluq. Kiban nyang kheun khalak, khalak atra luwa, meunyoe khuluq atra dalam. Muphom mak atra luwa atra dalam? Muphom? Peue atra luwa? Ha? Kau ureueng dari bageue. Khalak adalah atra luwa, teuh wajah teuh. Meunyoe khuluq até, atra dalam. Nabi geuutus lam donya nyoe memperbaiki akhlak. Watèe kheun akhlak bagi dua, khalak ngon khuluq. Geutanyoe bèk muka tok tapeugléh, até yue gleh. Geutanyoe hana lé berlomba-lomba peugléh wajah. Nyang tuha-tuha ka krot muka lagèe boh limeng keunong sira. Boh pon, peue kheun pon, jeuet khon lé kheun. Karena nyang keunong pon nyan terlihat 20 tahun lebih muda. Nyang tuha-tuha muda keulai, nyang muda-muda putik keulai, nyang putik remaja keulai, nyang remaja ubé ôk lom, ubit lom nunggu ayôn. Nyang yo tu nyang pakai lé awak ayôn nyan. Keu ruang mak thot. Ka meunan beudeuh nunggu, makin lé nyoe ureueng le bungong reklame nyan. Keunan beudeuh reklame nyan, taboh po nyan terlihat 20 tahun lebih muda, pat takue. Macam dum, that jai ureueng bungong dum, lagèe toh su ruang, pajai dum ruang keunan. Keunan beudeuh reklame, idup naga lam dunia, iroh hai kuat, balan hana sempurna. Kiban cara seumut tu. Buka. Ya. Nabi geuutus lé Allah Taala untuk memperbaiki akhlak. Khalak dan khuluq, bèk luwa mantong tapeugleh, até juga tapeugleh cit. Watèe kheun akhlak geubagi peuet. Nyang peurtama akhlak ngon Allah. Kiban lé nyang kheun akhlak ngon Allah? Akhlak ngon Allah, hai mak, putra mantong nyang peurintah lé Allah. Sebagaimana geukheun lam kitab maisirul akhlak. Peue kheun? Nyang kheun akhlak Allah, yaitu takwa. Hiya imtisalu awamirillah wa ijtinabu nawahi sirran wa alaniyah. Nyang kheun takwa adalah patéh ubena peurintah Allah dan peujiôh ubena larangan Allah. Itulah dinamakan takwa. Takwa, meunyoe ureuëng na takwa, maka gobnyan na akhlak ngon Allah. Geuyue seumayang, seumayang. Geuyue puasa, puasa. Dan pono, no. Kadang dua ada naik dua. Entat tat droe na ureuëng man tu. Ka. Boh dah, no. Nyang mungkin ukur sang jih lagi roh jih tahu itu. Pono roh. Ha? Pono mak, adak na pih hana cok lé. Wah. Cok, cok, ulôn nyan tu. Maka, patéh ubena nyang peurintah lé Allah Taala. Peue mantong nyang geuyue lé Allah, laksanakan. Itulah akhlak dengan Allah. Karena geupeugah, dosa nyang paleng rayeuk bak manusia adalah dosa tinggai seumayang. Nyan seumayang nyan meurupakan salah saboh peurintah Allah nyang cukup rayeuk. Maka ureuëng nyang na seumayang, ureuëng nyan ureuëng meuakhlak ngon Allah. Hai mak, meunyoe ibadah haji di donya, geucok Nabi melalui perantaraan malaikat Jibril. Meunyoe puasa di donya, geuteurimong lé Nabi. Meunyoe jakeuet di donya, geuteurimong Nabi. Tapi meunyoe seumayang, u langét keutujoh Nabi bak Isra Mi'raj. Maka geukheun Nabi lam saboh hadis, "As-salatu ra'sul ibadah." Seumayang nyoe meurupakan utak ibadah. Sidroe ureuëng puasa na, sidroe ureuëng boh jakeuet hantom pri, seumayang hana, sama dengan ibadah gobnyan hana utak. Nyoe perbandingan jih lôn peugah. Manusia hana gaki, udeb. Hana jaroe, udeb. Hana mata, udeb. Hana idong, udeb. Tapi meunyoe hana ulée, udeb. Udeb. Bukon. Na gampông Rawa Sari ureuëng nyang hana ulée nyan jak-jak? Na? Hana. Karena hana ulée hana udeb. Meunan kheueh ibadat geutanyoe. Ulée ibadat seumayang, nyang hana ulée hana udeb. Maka nyang peurtama nyang peuriksa uroe akhirat nyoe seumayang. Fa in wujidat tammatan tuqubbilat hiya. Meunyoe seumayang nyoe ka sah, seb syarat, seb rukun, sah, maka seumayang nyoe tuqubbilat hiya, geuteurimong lé Allah Taala. Fa in wujidat naqisatan, meunyoe seumayang kureueng, ruddat hiya, geutulak lé Allah Taala. Karena pertama peuriksa seumayang lé, kheun lé Allah. Meuteugui, Abdullah bin Habasyah. Na lé Allah, oh, ya keunoe lé kah lé. Ikah na seumayang. Na. Dum na umu kah 60 balek. 15 puluh 60 di. 25 na seumayang. Na, ya Allah, na mandum, hana. Geutulak lé Allah Taala. Tapi meunyoe beutôi, padub umu kah 60, balek 15, padub tinggai 25. Mandum na seumayang, mandum na lewat. Puasa na, na ya Allah, ha, mé keunoe. Haji na, na ya Allah, ha, ba keunoe laju. Jakeuet na, na ya Allah, ba keunoe laju. Tuqubbilat hiya, geuteurimong lé Allah Taala. Tapi meunyoe kureueng han teurimong, geutulak. Ya Allah, ilôn memang seumayang hana lé, ya Allah, tapi buet pun lé itu. Kon jakeuet tanyoe, seumayang na. Nyang keu nyan nyang peunteng that hai mak. Maka bak seumayang nyoe gohlom na ibadah laén nyang geupeugah ureueng nyang hana ibadah jeuet keu bui. Lagèe bui hana, keucuali tok seumayang. Nyan kalon. Maka si Ahok jameun jih dinista agama. Dinista agama hai patéh surat itu, Al-Maidah, saboh ayat dinista. Ini ureueng Aceh ka nista agama, direuloh agama. Teuh ureueng seumayang. As-salatu imaduddin, seumayang tiang agama. Faqad aqamaha, faqad aqamaddin. Meunyoe ipeudong seumayang, ipeudong agama. Meunyoe tinggai seumayang, iruntuh agama. Awak Jakarta ipat, si Ahok nyan jih nista agama. Geutanyoe ureueng Aceh, ilhoh agama. Soe brok ureueng lhoh agama ngon ureueng nista agama? Ha? Soe paleng brok? Kon paleng brok ureueng lhoh. Nyan kalon. Maka akhlak ngon Allah Taala yaitu tapatéh, tapeubuet peue nyang geupeureutah lé Allah. Itulah akhlak ngon Allah. Nyang keudua, akhlak ngon Rasulullah. Kiban yaitu akhlak ngon Nabi. Ubena mantong nyang geuba lé Nabi, patéh mandum. Syariat nyang ka geuba lé Nabi, turuti mandum. Ikot mandum, nyan tanda geutanyoe beurakhlak ngon Nabi. Ya, lé. Maka geutanyoe malam nyoe ka tapeudeuh saboh akhlak cinta keu Rasulullah deungon cara tapeudeuh saboh upacara, yaitu dakwah Islamiyah. Walaupun na ureueng tetangga sebelah dipeugah maulud hanjeuet, bid'ah, dipeugah. Ha? Pakon bid'ah? Hana masa Nabi. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Boh bèk lé. Na lé ureueng nyang mulod nyoe? Ha? Bèk treuk ka sum-sum droe. Na nyoe? Hana? Hana? Alhamdulillah, mi hana. Buka. Ureueng nyang peugah hanjeuet maulud hai mak nyang paleng tinggi nyan. Meunyoe bangai na ubat, tinggi na ubat. Toh tinggi mak? Toh tinggi? Model jak bak keudè dan bak keudè putéh bak iklan, hi, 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 na tinggi. Model tinggi ukuran kan kueh bak jaroe muncot manok nyang tinggi. Model tinggi jak lam kawan rumpok suruh lé gob tinggi. Model tinggi jak lam kawan tampok bak. Tinggi. Rukok droe na salangke lakèe bangon. Salangke hidup watèe beudôh teungku watèe su rukok lagèe meusilèe di peureungut. Ka. Nyoe lôn boh bandengan. Sidroe ureueng geupeugah timphan. Boh bèk lé, ibu-ibu tahu timphan? Ha? Ah, bèk na jaroe peugah apam tadi. Timphan. Timphan jih putra bahan jih. Nyang peurtama ilèe putra teupông. Ka, meunurot nyang bak droeneuh, teupông nyan hareuem peue haleue? Hareuem peue haleue? Ulèe haleue ureueng tinggai bu. Haleue peue hareuem? Ah, haleue. Alian pisang. Hareuem peue haleue jih? Haleue. Tathok-thok pisang, talawa-lawa ngon teupông nyan, ka jeuet saboh cak. Ubi bola aneuk miet na. Buet saboh cak. Tacok u taku. Taku u, u hareuem peue haleue? Hareuem peue haleue? Haleue. Alat lé taku u, tacok u, talawa ngon saka. Saka hareuem peue haleue? Haleue. Alat tacok ôn, tapeuduek ôn, talapèk-lapèk, tapeugöt treuk timphan. Watèe jeuet timphan, watèe jeuet timphan bak hukôm jih. Hareuem peue haleue? Haleue. Pakon haleue? Karena bahan nyang na lam timphan mandum haleue. Meunan cit mulod, lam mulod putra geupeugöt. Lam mulod na peugöt liki. Na lam mulod na peugöt seulaweuet. Seulaweuet geuyue peue hana? Geuyue. Alat lam mulod na geupeugöt lom khanduri. Khanduri geuyue peue hana? Geuyue. Alat lam mulod na tapeugöt lom santunan yatim. Geuyue peue hana? Geuyue. Alat lam mulod na tapeugöt lom dakwah. Tausiah, geuyue peue hana? Nah, boh ka, meunyo nyan lam mulod, jeuet tapeugah mulod hareuem. Jeuet tapeugah mulod bid'ah. Maka Wahabi peugah lé awaknyan, katanya Wahabi, khanduri jeuet, jeuet. Ah, santunan yatim jeuet, jeuet. Seulaweuet jeuet, jeuet. Ah, baca sirah Nabi jeuet, jeuet. Mulod jeuet, han jeuet, bid'ah. Maka cukôp bangai kalian nunggu. Ureueng jeuet mandum, ujong ka han jeuet. Contoh keu timphan meunoe. Teupông haleue, teupông haleue. Trok timphan ka bid'ah. Ilutông lé nyan. Ada cukup pala kau Wahabi tu. Ha? Ladôm na gampông patéh gawak nyan, sabab pakon, hi malém surban ubé raya bak ulèe, janggot ubé raya, pakon meunan. Nyan janggot seubeuna jih mak atra geutanyoe nyan. Atra geutanyoe Ahlussunnah Jamaah. Surban atra geutanyoe keu atra awak nyan. Cadar atra geutanyoe keu atra awak nyan. Kana geutanyoe beu-o tapakèk, pakèk lé gob. Nyan cadar nyang tapakèk lé nyan atra geutanyoe Ahlussunnah Jamaah. Mazhab Syafi'i pakèk cadar. Nyang pakèk-pakèk cadar mazhab Syafi'i. Nyang hana pakèk cadar mazhab Hanafi. Nyang pakèk masker mazhab Jokowi. Boh ka. Nyang peureulèe bah atra geutanyoe nyan. Dan bak lôn rasa göt nyang pakèk masker hana mubu. Nyang peutama, ego hana deuh. Nyang keudua, meunyo bèe abah lagèe bèe kloset hana jipeubuet bèe deungoe. Nyang keulhèe, hana jak bèe lam roh, hana jipeubuet, peuheuet, abèe di muka nyoe. Göt, hana mubu pakèk nyoe lakan. Jameun nyang na kalon pakèk masker dua göt, dua droe sagai. Bidan sidroe ngon awak semprot. Limèe ié saboh tong u di u blang, semprot padé, pakèk masker biasa. Idéh u kalon. Mungkin sang doa lé u blang sang, "Ya Allah, bèk lôn tok pakèk masker." Buka. Nyan, nyan atra tanyoe bandum nyan. Cadar atra tanyoe. Kai pakèk royong, royong, royong bah na pakèk. Maka na ureueng peugah. Ya, na ureueng gampông ladôm nyang hana muphom. Watèe troh lam gampông, kira teungku, patéh laju. Sira jak baca Yasin haba. Laén macam dum that jai ureueng nyang mengaku droe aulia Allah. Geuthat jai ureueng mengaku droe nabi dulée nyoe. Naudzubillah. Peugah droe aulia Allah teungku.